Аефир аҿы «Сабшала» ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, иактуалтәу атемақәа. Цандрыԥшь аҳаблазы раԥхьатәи аԥсуа школ. Ахыбра аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа цоит. Ашәҭ ҵла 20. Аԥшӡара ихнаххьеит, ахьӡгьы хара инаҩхьеит. Абарҭи егьырҭ ажәабжьқәеи ирызкуп ҳҭыжьымҭа. 2013 шықәса инаркны Цандрыԥшь аҳаблан анкьа иақырҭуа школыз ахыбра аиҭашьақәыргылара иаҿуп. Иаԥсуа школхоит. Иазгәаҭатәуп аҳаблаҿы аԥсуа школ шыҟам. Азеиԥш ҵараиурҭа анаартхалак, Цандрыԥшьтәи аҩбатәи абжьаратә школ аԥсуа сектор аҟны аҵара зҵо 100-ҩык рҟынӡа аҵаҩцәа арахь ииасуеит. Иааизакны 300-ҩык инареиҳаны ари ашкол иаднакылартә алшара аиуеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ҟалаанӡа Цандрыԥшь аҳаблаҿы инхоз аԥсуаа рхыԥхьаӡара даара имаҷын, аха иахьа уеигәырӷьартә аҭагылазаашьа аҽаԥсахеит. Араҟа 400 ҭӡы рҟынӡа аԥсуаа нхоит. Аха Цандрыԥшь аҳаблаҿ иҟаӡам аԥсуа школ. Ицәырҵуеит азҵаара, избан? Иазгәаҭатәуп аурыс школ аҿы аԥсуа сектор аус шауа, аха уи иалшома абызшәа ишахәҭоу адырразы аидара ашьҭыхра? Ари азҵаара хьаас ирымоуп аԥсуа бызшәа аиқәырхареи арҿиареи згәы азыбылуа зегьы. 2023 шықәсазы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылагеит усҟантәи ақырҭуа школ аҿы. Раԥхьаӡа акәны, Цандрыԥшь аҳаблан игылоу, уаанӡатәи ақырҭқәа рышкол ахыбра аренда ҳасабла зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу афирма рнапахьы ирыҭан, 2005 шықәсазы Гагра араион ахадара ирырҭоит 20 шықәса ҳәа. Уи аамышьҭахь 2008 шықәсазы иҽиԥсахуеит арендатор, даҽа хаҿык ихьӡала 25 шықәса ҳәа ари ашкол арендала ирыҭан. Аха уи анахыс, араион ахада инапы зҵаиҩыз анапынҵа инақәыршәаны, иахәҭаз аиқәшаҳаҭрақәа нагӡаӡамызт. Ари ашкол иазкыз ақьаадқәа зегьы анышьҭаҳх, араион ахадара иҳадаҳкылеит ақәҵа ашкол Гагра араион аҵара аҟәша ахатәрахьы аиагаразы. Убри инашьҭаргыланы, Гагра араион ахада Иури Хагәыш инапынҵала ҳара напы ҳаркуеит ари ашкол аиҭашьақәыргыларатә ус. Араҟа иазгәаҭатәуп қьырала ахыбра хаҭалатәи аусҭкалаҩ иҭаразы ақәҵара шыҟаз, аха аиқәшаҳаҭра шышьақәыргыламыз. Ашықәсқәа зегьы қьырала ари обиект змаз ашәахтәқәагьы ршәомызт. 2023 шықәсазы Аԥсны Ауаажәларратә палатаҿы Гагра араион ахада Иури Ҳагәышь иизаз ирзеиҭеиҳәеит ахыбра араион ахадарахь аргьежьразы 2021 шықәса инаркны аиҿцәажәарақәа шцоз. Алҵшәагьы аиуит. Аҵараиурҭа анаартхалакгьы Цандрыԥшьтәи абжьаратә школ аномер 2 аԥсуа сектор аҟны аҵара зҵо 100-ҩык рҟынӡа аҵаҩцәа арахь ииасуеит. Иааизакны 300-ҩык инареиҳаны ари ашкол иаднакылартә алшара аиуеит. Аиҭашьақәыргыларатә усқәа ҳанрылгалак аамышьҭахь, агәра ганы сыҟоуп ари ашкол ахь зыхшара назго аҭаҳцәа рхыԥхьаӡара еиҳа ишеиҳахо. Ашкол ахыб ҟаҵан анаплакыҩцәа рымчала. Араион абиуџьет аҟынтә иазоужьыз ахарџьала ишьақәыргылан аԥенџьырқәа, аҭыӡқәа, иажәыз ашьыхқәа кыдырххьеит. Ашкол аҵакыра ажәырҭ ахысны иҟан. Иқәжьыз агәамсами иазҳауаз аҵлақәеи ачықьқәеи ықәган ирыцқьан. Аха нас иахьа ҳазҭагылоу аамҭазыҵәҟьа иахьа убра шәлеир, аусурақәа цаӡом, избанзар, аргыларатәи аиҭашьақәыргыларатә усқәа рзы аҳарџь алхра макьана азин ҳамаӡам. Аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо иусԥҟа инақәыршәаны, аха абарҭ алхратә процессқәа ҳазҿу ҳанаарылгарлак, сгәы иаанагоит ари аус иацҵахоит ҳәа. Гагра араион абиуџьет аҟынтәи иахьатәи аамҭазы ашкол аиҭашьақәыргылара иақәхарҷуп 37 миллион инареиҳаны аԥара. Сариа Кәырцхиаԥҳа, Даур Ҵалкиа, ҷыдала «Сабшалазы». Иԥсы ҭазҭгьы жәабран 20 рзы 95 шықәса ихыҵуан аԥсуа шәҟәыҩҩы, апрозаик, апублицист Алықьса Џьениа. Раԥхьатәи иажәабжьқәа кьыԥхь рбеит агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» адаҟьақәа рҿы. Апрозаик инапы иҵыҵыз аԥҵамҭақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ароманқәа «Ацәаҟәа аабатәи аԥштәы», «Абна амаӡа» уҳәа егьырҭ аусумҭақәа. Алықьса Џьениа илагала рацәан аԥсуа литератураҿы ажәабжьқәа, аповестқәа, ароманқәа рыԥсихологиа арҿиараҿы. Инапы алакын аиҭагарагьы. Акыр шықәса аус иухьан ажурнал «Алашара» редактор хадас. Иара убас ашәҟәыҩҩы активла далахәын амилаҭ хақәиҭратә қәԥара. 1978 шықәса рзы инапы аҵаҩит аԥсуа интеллигенциа зегьы ирҩыз ашәҟәы. Усҟан даара иуадаҩын аамҭақәа, цәаҳәак азыҳәа, қәгыларак азыҳәа ауаҩы дандырӡуаз ыҟан. Алықьса Ҷаниа редактор хадас ажурнал «Алашара» аҿы дшыҟазгьы, апартиа дшалазгьы, акы дахәамԥшӡакәа инапы аҵаҩит. Убри ашьҭахьы иара иусура дамырхит. Усҟан хәыҷык иуадаҩын аамҭақәа азыҳәа дамырхит, аха иара ииҩыз, инапы зҵаҩыз ашәҟәы мап ацәымкӡакәа дшаҿыц еиԥш даҿын. Егьирахь, еиҭа инаԥшьны исҳәарц исҭаху, Алықьса Ҷаниа шәҟәыҩҩык иаҳасаб ала, прозаикк иаҳасаб ала даара аҩымҭа дуқәа аԥиҵеит. Иаҳҳәап, ироман, иповестқәа «Аӡаԥсра», «Агәнаҳа уаҵамлан, сашьа», «Агәнаҳа уаҵамлан, сашьа» иахьа уажәраанӡагьы сара иреиӷьӡоу апрозатә ҩымҭақәа рахьы исшьоит. Убри инахыкны еиҭа ироманқәа «Абна амаӡа», «Ацәаҟәа аабатәи аԥштәы», «Анымираҳ ҩыџьа рынцәахәы», арҭ ароманқәа зегьы ажурнал ианын, ажурнал аҿы иаҳкьыԥхьит, нас шәҟәқәаны иҭыҵит. Даара иҭабуп ҳәа раҳҳәоит уи аиҳабы адиректор Даур Наҷҟьебиа аԥхьа днаргыланы, Алықьса Ҷаниа иҩымҭақәа зегьы еидкыланы хә-томкны иҳамоуп. Даара ибзиахон абарҭ атомқәа зегьы аԥсуа ҩнаҭацыԥхьаӡа, алитература бзиа избо аԥсуа ҩнаҭацыԥхьаӡа рыҩнаҭақәа рҿы иҟазар, избанзар, ас еиԥш иҟоу ашәҟәыҩҩы шәышықәса рахьы зныкоуп даниуа. Аԥсуа бренд ашәҭ ҵла 20. Иарахь ишәҭуа заҟа тәыла алаҽхәартә алшара рымоузеи? Ихашәҵа ирацәаӡам. Ҳреспублика арԥшӡоит, иазгәаҭатәуп иара анышәҭуа асезон иақәыршәаны Урыстәылатәи атуристцәа аекскурсиақәагьы шырзеиҿыркаауа. Анаҩстәи ҳтема зкуп амимоза. Ианбашәҭи сынтәа, ахьҭақәа ԥырхагахама, аҳәаа ахыгара аҭагылазаашьа шԥаҟоу, иабарҵәахуеи? Абарҭ егьырҭ азҵаарақәа рҭак ҟанаҵоит анаҩстәи ҳанҵамҭа. Амимоза афҩы лаҳа-лаҳауеит, ус акәзар, ааԥынра ааигәахеит. Ари аҵиаа хкы Аԥсны акырџьара иуԥылоит, иара шәҭны ианыҟоу ҳтәыла аҩежьреи агәылаҳәҳәоу баҳча дук еиԥшхоит. Ихаргьежьӡа иҟоу ашәҭ ссақәа рыфҩы ахара инеиуеит. Ишәҭны иҟоу амимоза ҵла уанахәаԥшуа, иҩежьу ампыл асахьа амоуп, уамак ала иԥшӡоуп. Ари сара сгәаанагара мацара акәӡам. Ашәҭ ҵла ԥшӡамхар ауама, еиҳаракгьы иҩежь какараӡа иангыло. Сынтәа аӡын ахьҭа ӷәӷәа ацӡам азы, амимоза заанаҵы ашәҭра иалагеит. Ашәҭра убыс акәын ишыҟаз, февраль анҵамҭеи аԥскымҭа март акәын. Аха абри аԥхарра апланетаҿы ишьақәгылаз иабзоураны заа ашәҭра иалагеит. Абри иҟалаз аԥхарра дара ирызхан, иаразнак ашәҭ агәылҵра иалагеит. Аҳауагәаҭацәа изларыцҳауа ала, иааиуа амчыбжьгьы даара ихьшәашәарахоит, асгьы леирахоит абри амшын иахьаԥну аҭыԥқәа рҿы. Абри амимоза ақәа анақәҭәалак, нас аԥша аӡывасыр, иаразнак игәылҵуеит. Иаразнак игәылҵыз ашәҭ ахнычҳара маҷхоит, иблыргьы алшоит. Мамзаргьы, аҵаақәа шьақәгылар, аҵаагьы, уи даара иаԥырхагахоит, иара атропикатә ҵиаа аҟынтә аҵаақәа шьақәгылар, мышкы, ҩымш акәзаргьы, убригьы ԥырхагахар алшоит. Амимоза быбышӡа ишәҭны ианыҟоу махәҭак иадымхаргьы, Урыстәыла зеиԥш ыҟам ҳамҭаны ирыԥхьаӡоит. Убри азоуп асезон анааилак аҭыԥантәи анхацәа иара ԥҟаны, аус адуланы аҳәаа анырцәҟа изырышьҭуа. Аԥсны Продэкспорт аҟны амимоза ашьҭаҵарҭа аҭыԥ қьырала иганы, гәыԥҩык ҳтәылауаа уи Урыстәылаҟа агаразы еидыркылоит. Амимоза хада бзиара бзиоуп, аха амшқәа хәыҷык ҳаиҵадырхеит, ҳаиҵырхырагьы иаҿуп, нас хәыҷык ҳгәаҟуа азаготовка ҳаҿуп. Аҟаҵара нас иԥаҳхуеит, иааҳгоит, нас ԥшьымш-хәымш цветкагьы ҟаҳамҵаӡац, избанзар нас ижәбон, асы ахьауазгьы ыҟоуп, ҳгылоуп макьана. Амш ҳазыԥшуп. Ус аҭыԥантәи ауааԥсыра рҿы кьылак амимоза шаҟа ҳәа иашәҳәои? Ауааԥсыра рҿы ақыҭала ҳрылоуп, Ешыра инаркны, Приморск инаркны, Мықәынӡа, абас нас иахьыҟоу амимоза бзиақәа 100 мааҭк ҳәа ахьаҳхәо, 120 ҳәа ахьаҳхәо, 80 ҳәа ахьаҳхәо, хәыҷык иаҳа ихьысҳақәаз 60 мааҭ ҳәа иаҳхәеит. Амимоза атауарк аҳасабала аҳәаанырцәтәи аџьармыкьа аҟынӡа анагаразы изықәныҟәалатәу аԥҟарақәа ыҟоуп, аҳауа аԥхарра уахь иналаҵаны. Амимоза Урыстәылатәи аџьармыкьаҿы азҿлымҳара ду амоуп, убри аҟнытә уахь инаргаанӡа абас еиԥш иҟоу ақьаадқәа лаԥхьа ирҭарҵоит, аҳауа ҭамло иҟарҵоит, нас амҩа иқәлоит. Иара амашьынақәа зегьы ахолодильникқәа роуп, холодильник еиҭаҳҵаӡом, избанзар ари ашра адыруеит, нас ибылуеит. Ари ара аԥара хҭынҵаны, нас урыцҳахоит, аграницаҿы нас иушәароуп, анхаҩы ианиуҭа, зегьы ианруҭа, уаргьы џьара акы узаанхозароуп, акгьы узаанымхар, нас уаргьы убылыр, урыцҳахоит азыҳәан. Холодильникла масала роуп ишаҳго. В основном Москва ауп иахьаҳго зегьы, еибадыруа ҳауп, шықәсыла изго ҳауп зегьы. Ара иҩнаҳҵоит, даара иманшәалоуп, иҭабуп ҳәа расҳәоит аиҳабырагьы, дара аекспорт аиҳабацәагьы, избанзар абри ыҟамзҭгьы, иара аграницаҿынгьы, абра иахьеи уаҵәи ԥуҟаз ада акгьы узҭыгаӡом, ҳара ахԥатәи ачисло инаркны аԥҟара ҳаҿуп. Иманшәалоуп, иааҳгоит, иҭаҳҵоит, иҳаршьуеит, ишаҳҭаху, абас ҳацклаԥшуеит. Австралиеи Тасманиеи роуп амимоза тәылақәас иԥхьаӡо. Ааԥынтәи аныҳәа март 8 иасимволхахьоу ари ашәҭ Амшын Еиқәа иахьаԥну аҭыԥқәа рахь 19-тәи ашәышықәса азбжазы иқәнагалеит. Аизҳара маншәалоуп, аизҳара бзиоуп, ахала ажәла каԥсаны игылоит, адацқәа ирывҵиаауеит, абас иҟоуп, аха ақыҭақәа рҿы издыруеит сара, еиҭаҳанхықәгыла, абри асезон анааилак ҳхы иаҳархәап ҳәан, еиҭаҳан измоу. Ари адекоративтә ҟазшьа змоу ҵиаа хкны иҟоуп. Ақалақь аҩныҵҟа изҳауазар, уа ԥхара азин ыҟаӡам. Ԥахьа ишаҳҳәаз еиԥш, аҩны хныҟәгагас измоу иаазрыхыз, уи хымԥада иара иԥҟаны игоит, аха убригьы ихшьааны акәӡам ишиго. Убригьы ҳаԥхьаҟа ихы иаирхәарц азы, аҳаҭыр баны, агәшәымшә кны, абас ихирҟаауеит, иԥиҟоит, ҽааназгьы ихы иаирхәарц азыҳәан. Асезон иалагеижьҭеи 440 тонна инарыцны амимоза Аԥснынтәи Урыстәылаҟа идәықәҵоуп ҳәа адырра ҟанаҵоит Шәачатәи аҳазалхратә усбарҭа. Уи зыбзоуроу ажьырныҳәа мза анҵәамҭеи жәабран мза актәи азбжеи рзы ишьақәгылаз аԥхаррақәа роуп. Аԥснытәи абренд амимоза махәҭа аҳәаанырцә ирҭиуа ашәҭшьыҵәра азаманақәа ибыбышӡа иаарылагылоит. Издыруада заҟаҩ аҳәса хәыҷқәа рыгәқәа хнахша? Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Адәыӷба музеи Аиааира жәабран 23 рзы Урыстәылантәи Аҟәаҟа иаараны иҟоуп. Сынтәа Аиааира ду 80 шықәса ахыҵра иадҳәаланы иазԥхьагәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа рҳәаа иҭагӡаны еиҿкаау проектуп. Адәыӷба аҩныҵҟа музеиҵас аекспозициақәа рыла еиҿкаауп. Атематика Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иадҳәалоуп. Аԥсны ачеиџьыка рнапы иқәыргыланы кәашарыла, шәаҳәарыла харантәи иаауа адәыӷба иаԥыларазы апрограмма еиҿкаахоит. Аусмҩаԥгатә иазку анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит иааиуа ҳҭыжьымҭақәа руак аҿы. 16 мш рыла 24 миллион мааҭ еиҳаны еизгоуп ҩышықәса зхыҵуа Леиа Длеиԥҳа лыхәышәтәразы. Даҽа ҩ-миллионк аанхеит, жәабран 22 рзы Гәдоуҭатәи акультура хан аҿы имҩаԥысит агәыҳалалратә концерт. Еизгахо аԥара Леиа хәыҷы лыхәышәтәрахь ирышьҭуеит. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр аҿы аусура хацнаркуеит ахәыҷтәы студиа Аԥарда. Фышықәса инаркны 16 рҟынӡа зхыҵуа аӡӷабцәеи аҷкәынцәеи роуеит алшара актиортә ҟазара аҵара. Аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыслоит асабшеи амҽышеи. Абас иҟан адырраҭара сабшала. Сара, Дениза Гергиаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, даҽаџьара иеишәымган. Абзиараз.